Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course mi tlhela hi kha hi hosi ngoma Mr Post na producer ya yena of course ku nga DJ Gift obviously hi ta hi kha hi va linka na psychology and also Hlavu i ma triplets ne yeah so ka siku namuntlha of course 26 ta March as you can see ni scroll ka account ya hosi ngoma Mr Post loko ni fanele ni scroll ni fanele ni kuma ku hey hey a se ti bulukini man se ti bulukini DJ Gift album ya yena se yi humini so ku fike ku vekiwa this link so a ni fike ni yi cheka ni tlhela ni tlika kambe ku na reason yi one ni tlhela ni tlika kambe laha usually a ni tliki ka video mara ni tlikini la the main reason yo ni tlika la i ku loko ni fika ni pfula this link ni fike ni kuma ku album ya DJ Gift yi le ka YouTube ntsena so I was shocked ku ku nga ku ndleke yini ma yi kuma mhaka leyiwa a ni tivi ka iTunes a yi kona or Apple Music as you can see a yi kona loko ni fika ni pfula laha ni fika ni kuma ku ka ha na liya ya mihloti ya nghwendza as you can see and somehow na album ya last year a nga yi chelangi laha swo ka a nga swi rhandza rhandzi ngopfu swa ti-iTunes swa ku dimeni yo ni happy and stuff like that a nga yi chelanga hayi swi lunghile so as you can see le ka YouTube a swi simple ngopfu loko mi fika mi tsala ku DJ Gift i vheta huma yi tsale ku DJ Gift topic so hi ta hi kha hi streama streama vhele vhele album ya ha ku huma na ha ku swi vona sweswi ku yi humini so na mina ni ta ni kha ni streama tinsimu it's only five songs as you can see kwalano swi simple ngopfu immediately mi nghena la mi vheta mi hlangana na yona yi tsariwe henhla va ku Xinevhas and stuff like that hi yona latest album as you can see kwalano so the question i ku hi leyi question leyi ni nga ta ni kha ni mi vutisa loko se mi stream-eterini ku xana DJ Gift i ta kha a lungha na ka Psycho and also Hlavu the Gupta hi ku i competition lexi yi fambisaka xiswona ku na ti-team tinharhu ti nga kona laha mi ta mi kha mi yingiserile mi kha mi yingisela loko se mi hetile mi tata mi ta comment mi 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 ni byela ku mi twi na ku a nga a vuyini or ka njhani ma yi na mhaka leyiwa so swi simple ngopfu mi swi endla so ma yingisela album ya Hlavu of course mi titwa tinsimu letiyani ivi nghena ivi then se mi nghena mi ku Psycho ivi then se mi nghena mi ku Magigwana DJ Gift so kwala mi ta mi kha mi na judgment ya kahle mi ku vhele vhele majority rules vhele vhele so ni ta ni kha ni twa hi n'wina guys ha mina ni I'm happy with the projects hinkwato se ti humini so it's up to you hi ta va na good friday leyinene of course hi ta album letiwani hi ku hi tona leti ka Gaza in overall a hi yimele ngopfu tona ma yi ku na mhaka leyi hi leswo.